Komið í sælir áhorfendur og velkomin með okkur í frjálsíþróttahöllina í Laugardal. Áfram heldur þessi mikla íþróttahátíð Reykjavíkur leikarnir og þeir hófust á föstudaginn. Nú erum við að fara að fylgjast með karate og taekwondo. Hér næstu 80 mínútunar um það bil. Hans Steinar Bjarnason heiti ég og með mér hér til að lýsa karateinu Ingólfur Snorrason, landsliðsþjálfari í Kumite. Og Ingólfur, nú erum við að demba okkur bara beint í þetta. Við ætlum að fylgjast með, já, við byrjum á kata, þar sem já. Að Caitlin Entwistle frá Englandi mætir Svönu Köllu Þorsteinsdóttur. Já, góðan daginn, góði gestir og gleðilega hátíð, gaman að vera með okkur. Já, Caitlin Entwistle kemur frá Englandi og hún er að koma nokkuð sterk inn. Svana Katla búin að eiga frábært ár, síðasta ár. Hún kefti með alveg annars á heimsmeistaramótinu. Sjáum hana hérna með bláa beltið. Sjáum hana með blátt belti og var valinn á dögunum íþróttum að Kópavogs. Svana reyndar Íslandsmeistari í kata. Íslandsmeistari í kata. Og kata er grein þar sem að þú sýnir ákveðna tækni eftir ákveðna reglum. Oft kennt við ímyndaðan anstæðing Já. Og kerfi ósköp einfalt, annar keppandinn með rautt belti og hinn með blátt og svo eru fimm dómarar sem að gefa þá bara sigurinn annarkort á rauðan eða bláan og það getur farið hvernig sem er. Nú sjáum við hér Caitlin vera að hér út á gólfi núna og áður en að kemur að sönu. Hvernig Caitlin að vinna sinni stig núna? Caitlin virðist nú vera nokkuð sterk, hún allavega, hún er skörp, hún hefur nokkuð góða stöður. Þetta fer aðeins eftir í hvaða karatastílu þú ert að iðka, hvaða kata þú tekur og hvað áherslurnar hennar liggja. Og mér sýnist hún vera hinga komin til þess að veita Svönu töluverða keppni. Og Svana eiginlega gæta, hún mjög einbeitt og ég mynd teka eftir því að hún tekur sér ekki tíma í að horfa endilega Caitlin, hún snýr sér bara frá og sinnir svo bara sínu þess vel og kostur er. Svona fljótt á litið, þá verður mjög erfitt fyrir Caitlin að vinna Svönu. Við sjáum Svönu náttúrulega ekki í mynd núna en eins og... eins og Ingólfur sagði það, þá snýr Svana baki í gólfið og hún ekki að fylgjast með henni. Það kannski bara sálrænt að... Já, og það náttúrulega mjög sálrænt og sterkt að henni bara hugsa það sem hún á að gera. Því að í þessari keppnisgrein snýst þetta náttúrulega fyrst og fremst sjálfa þig. Þú ert með móterja en þú náttúrulega reynir að toppa sjálfa þig leið og þú kemur inn á völlin. Og þessi öskur sem við heyrum, þau skipta máli. Öskur er hluti af önduninni í karate og karatekerfið það heildrænt. Þetta snýst ekki bara hreyfingarnar og teygjurnar og líkamstjáninguna. Heldur er karate töluvert mikið inn á við. Þannig að þú lærir mjög mikla djúpa öndun og þú lærir slökun og þú lærir spennu. Þetta er mjög heildrænt kerfi. Og karate snýst mikið þetta spirit sem að myndast út frá heildamyndinni. Og Kiai sem að er þetta öskur sem hún kemur með er stór hluti af því. Já, hér líkur Caitlin Entwistle frá Englandi. Hún er... sterku keppandi, ég ætla samt að spá Svönu sigri í krafti þess hvað hann búin að eiga svakalega góð mót undanfarið. Svana búin að vera með sterkustu keppendum í talsverðan tíma? Jú, hún er alltaf orðin gífulega reynd. Hún er hérna margvaldur Íslandsmeistari og hún æfir mjög heildrænt. Ég held að ég megi segja það að hjá henni er aldrei neitt sem heitir off-season.
hún æfir mjög vel og æfir líkamlega mjög þungt og mikið. Sýnir mikla einbeitingu eða mikil pressa á henni. Það oft erfitt að koma svona inn í seinna skiptið, það að segja eftir hinum. Og kannski að megi segja að áhorfendur kannski heyra örlítið þessa öndun sem við erum að tala þegar hún fer í gegnum hreyfinguna, þá er hérna unnið að því að öndun og hreyfing fylgist að. Þetta verður mjög áhugaverð keppni á milli þessara tveggja. Þetta eru mjög áhugaverð. Þetta er sem sagt úrslita viðureignin í seniorflokki kvenna sem við erum að sjá. Það hefur farið hér fram undan keppni í morgun. Já. Þessar stelpur eru búin að vinna sig upp fína riðla og eru að koma inn í úrslitin. Svo hann að líku kjarni og gerir það mjög stökkum hætti. Algjörlega óvíst að sjá og segja það fullir það. Þannig eru bara mjög tveir sterkir keppendur og það eru ekkert ósegi bara hæð og líkarspurðum. Það eru gaman að sjá. Hér lyfta dómararnir. 1, 2, 3. Vítið nú við. Nú sá ég ekki hvernig flöggunin var. Það var einn dómari fyrir. Þrír dómarar sem gáfu rauðum sigur. Það stemmir. Englendingurinn. Já, það er Caitlin. Caitlin Entwistle. Já, hún er með 3 flögg á móti 2 flöggum á Svönu. Hún vinnur með minnsta mun. Tæp en sterk keppni, mjög sterk keppni og áhugaverð niðurstaða. Ég var að segja sem svo að ég var búin að spá því að við sæjum Svönu sigra. Þetta eru sem sagt 5 dómarar sem að sitja hér umhverfis gólfið og lyfta svo flöggunum. Nú erum við komnir inn í karlablokk, þar sem við sjáum Aron Ahn. Keppa við Elías Snorrason og þessir hafa hann keppt nokkru sinnum áður. Elías er Íslandsmeistari. Aron Ahn var á dögun og valinn karlmaður ársins. Mjög svona duglegur alhliða karlmaður og þetta verður áhugaverð viðureign. Svona samkvæmt hefðinni þá ætti nú Elías að vera eilítið sterkari en við að það sem maður er að sjá á þessum mótum þá er ekkit sjálfgefið. Það er Aron hérna sem að við sjáum á gólfinu núna. Já, Aron hefur leik með rautbelti. Hann er, núverandi bikarmeistari á sínu fyrsta keppnisári fullorðinsflokki. Já, bikarmeistaramótin hafði mitt verið með þeim hætti að þá safnar stig úr báðum greinum, bæði kata og kúmiti, það að segja bardaganum. Og sá sigrar sem að endar með flest stig eftir tímabilið. Mjög einbeittur Aron, hérna baki bein, öndunin góð, hann fyrir vel í gegnum hægar hreyfingar, hann þéttur, mjög þéttur og skarpur. Ef ég mætti segja þá myndi ég telja hann sé að
gera mjög vel hjá okkur í dag. Þetta skiptir náttúrulega líka miklu máli að koma inn með miklu ákveðin og ákveðin karakter vegna þess að minnstu aukarhreyfingar eða mishreyfingar í sýningu eru strax til þess að dæma mann niður. Þarna fer Aron í gegnum hápunktinn. Þéttur í gegn áfram. Lítur vel út, nokkuð öruggur. Ekki slegið feil, púst mikil virkni í gegnum mjaðmir. Ég held að með því segið sem svo að Aron hafði verið að æfa mjög vel undanfari. Mjög flottur. Þetta skilst einhver efnilegasti karatemaður sem hefur komið fram. Já, hann Aron mjög efnilegur, hann líka mjög svona heilbeitt og gott viðhorf til íþróttarinnar og hann mjög svona einbeittur í því sem hann að gera. En Elías náttúrulega ekki komið til þess að gefa neitt frá sér. Hann kefti á heimsmeistaramótinu í Linz í Austurríki í fyrra í haust. Og þar stóð hann sig mjög vel, hann hérna átti mjög góða innkomi, þótt hann hafi ekki kannski farið áfram og hann svona komast upp í þann standard að hann með á þessum alþjóðamótum og hefur verið að vinna talsvert mikið að viðureignum. Tekur eftir því Elías aðeins stærri, hann hærri, þannig að Aron hefur það fram yfir að hreyfingarnar hjá honum, það virka oft á tíðum aðeins hraðari hjá þeim sem á lærri. Þannig að það mikil vinna fyrir Elías að keyra í gegn og sýna þennan hraða og kraft sem að lærri maðurinn sýnir. En hann, eins og ég sagði, hann í góðu formi, búin að æfa mjög vel og síðasta ári búið að gefa honum mikla reynslu. Svo spyrir þið nú svona utanakomandi, hvað finnst þér, hvor að fara að vinna þetta hansi? Já, þegar stórt spurt. Það ég myndi segja að Íslandsmeistarinn sem við erum að horfa núna. Já, hann að sýna góða takta. Ég myndi telja hann sigurstranglýri, en svo náttúrulega hann að keppa við það nefnilegasta. Ég ætla að skjóta á Elías. Að reynslan muni sigra efni í dag? Ég ætla að skjóta á það. Ok, það sjáum hvað þeir gera miðað við síðasta dóm þá hérna sem var mjög tæpur. Ég reyndar alltaf að vera sammálaður. Ég svona miðað við reynsluna. Elías búin að eiga það sterka framgöngu á síðasta ári að hann illsigrandi. Já, þar með hefur Elías Snorrason lokið sér af hérna og þá að fylgjast með dómurunum, það Já. Og það Elías sem að fer með sigur á hólmi. Fullt hús 5-0, sem segir kannski ekki endilega að þetta sé eins og í boltaleiki vann við 5-0. Heldur þetta þannig að allir 5 dómarnir teldu að hann vera betri. Og það gæti verið að þeim hafi fundist hann rétt aðeins betri. Þannig að talan 5-0 segir ekki endilega allt til niðurstöðu úrslita.
Svo sannlega ekki. Þetta náttúrulega þannig fyrirkomulag. En við nú erum við að fara í Já. Junior kvenna. Það junior kvenna, þannig að við erum að sjá hér býðunum við það. Laufey Lind Sigþórsdóttir úr Breiðablík á móti Caitlin Entwistle. Caitlin sem sagt á þessum aldri að hún bæði að keppa sem junior og senior. Nú, Laufey Lind mjög einbeitt og hún svona, ef ég mætti segja sér svo, hún upprennandi stjarna í kata og mjög sterk einbeitt. Það verður harma hefna fyrir hana eftir að hafa séð Caitlin sigra Svönu sem að einmitt í sama félagi og Laufey. Þannig að sjáum hvað liðsfélagin gerir núna fyrir Ísland. Það Laufey sem að... Laufey Lind sem að byrjar. Það Laufey Lind Sigþórsdóttir sem að byrjar. Laufey Lind hefur væntanlega æft töluvert undir áhrifum af Svönu. Þetta eru liðsfélagar og Svana, hún svona reiður brautina. Lítur mjög ákveðin út, sterkar hreyfingar, stoppin mjög vel skilgreind líka. Þannig að hreyfingarnar hjá hana eru skarpar. En þetta verður mikil bara þetta. Og meðan að Laufey hérna á gólfinu þá Caitlin að fylgjast með, hún byrjaði að snúa baki í gólfið en Já. Snerið sér fljóttið, hún gerði nú ekki eins og svana á þann. Nei, hún ætlar bara að feysa það sem fyrirframan hann og væntanlega keyra á þetta. Og þá Laufey búin og Við erum búin að ljúka keppni á. Caitlin sem við sjáum núna öðru sinni. Öðru sinni. Í öðrum flokki. Þetta sem sagt junior kvenna. Þetta junior flokkur kvenna, já. Ákveðin kannski sjá hvernig stígandinn hjá hann hvort hún verði skarpari heldur en hún var áðan. Kannski ákveðin spennu létt af henni eftir að hafa farið í gegnum hinúslitin. Lítur vel út, mjög sterk, startar mjög vel og ef eitthvað þá geti verið að hún sé alveg á pari við síðustu framgöngu og jafnvel betri, hún ekki síðri. Ítreka það að þetta eru úrslita viðureignir sem að við erum að fylgjast með hér í beinni útsendingu. Já. Að fyrir ykkur sem að voruð að koma að tækjunum að þá hafa farið hér fram, hefur farið fram hér undan keppni í morgun. Já, keppni búin að standa hér í alla morgun og við erum búin að sjá mikið að skemmtilega viðureignum. Og það er ágætt og vert að nefna það að geta þess að Það búið að vera mjög gaman að fá þessa erlendu gesti til okkar. Við erum með einhverja 15 eða 16 erlenda gesti hérna frá Englandi og Hollandi. Og við brugðum á það ráð að æfa saman í gær. Við tókum bara tvær æfingar, Íslendingar, Englendingar og Hollendingar. Og það var nú svolítið svona til þess að opna kannski svolítið samband á milli allar keppenda og Þessi keppendur hafa verið mjög góðum gír hérna í morgun og svona notið þess að bæði keppa á móti hvoru öðrum og líka bara eyða tíma saman.
Snillin klárar og ef eitthvað þá var hún jafn stork eða skörp eða ekki skarpar heldur hún var áðan. Hún hérna lítið vel út. Ég sjá hún hvað gerist. Jæja, og dómararnir fara allir upp með blátt. Blátt, það blár sigur 5-0 hjá Caitlin á móti Laufey Lind Sigþórsdóttir. Eins og við sögðum áðan að þá endurspeglar þetta ekki endilega einhverja yfirburðagetu, heldur bara mat hvers og eins dómara sem að kannski telur að Caitlin sé aðeins betri. Og talan 5-0 ekki endilega yfirburðatala. Nei, við sáum það nú hérna í fyrstu viðraugninni þegar að Caitlin mætti Svönu. Já. Þá fóru 2 rauð á loft og 3 blá. Já. En núna erum við sem sagt að fara Já. Í síðustu Kata viðraugnina. Kata Mail Junior og þarna sjáum við Aron Ann öðru sinni og hann þá á móti Mattiasi Montaseri frá IR. Þessi strákar í sama félagi og það að leiðandi að æfaði saman alla daga þannig að þetta ætti nú að vera svona bróðuleg viðraugn. Og það þá væntanlega Mattias sem að byrjar. Já, Mattias byrjar, hann með rautt belti og hann fer fyrst inn á völlinn. Það verður hellingsbrekka fyrir hann að sigra Aron í dag. Aron í fantaformi en sjáum hvað gerist. Mattias sýnir góðan balans, gott jafnvægi, bara nokkuð sterkur. Flotta stöðubreytingar hjá honum. Ágætis skil á milli hreyfinga og stoppa, hann lítur bara nokkuð vel út. Fljótt á liti þá telum að samt að Aron sé eilítið sigurstrangleri, við skulum að sjá. Mattias að klára sína framgöngu í Kata og Aron hann býður spenntur sig hérna á kantinum eftir að komast inn á. Síðasti katamaður sem við sjáum í dag. Já, sjáum hann hér öðru sinni. Öðru sinni. Aron Ann. Katamaður ársins. Aron Ann, bikarmeistari. Kemur hér inn á gólf öðru sinni. Búin að vera í verðlunarsætum bæði á unglinga og fullorðinsmótum í kata og kúmíte. Já, búin að vera stöðugt með í baráttunni. Búin að æfa vel, búin að vera mjög virkur. Nú hefum til dæmis eftir að sjá hann í kúmiti og eftir. Já, ef tími leifir. Ef að tími leifir. Þá sjáum við að hreyfa sig og það var nú bara vel. Fljótt á litið þá sýnist mér hann vera að draga gullið. Hann örlítið skarpari,
heldur en Mattías en það þarf nú ekki endilega að vera að mín skoðun endurspegli skoðun þjóðarinnar skoðun dómaranna sem að eru fulltrúa þjóðarinnar hér í dag. Já. Það hefur verið að bætast hérna í áhorfendapallana. Já, það fjölgar lítið. Það náttúrulega gott að fá smá stemmingu. Jæja. Það eru niðurstaðan, hún 5-0, 5-blá flögg, Aron Arn landar sigri, mjög skarpur í dag, virðist þeirri góðu formi og bara á flottu róli. Þetta flottur íþróttamaður og ég vonast til þess að sjá bara meira á honum í framtíðinni. Nú, þá förum við að stíga inn í frjálsa bardaga, það ekki rétt hjá mér Hansi? Jú, erum við ekki að setja það í gang núna? Kúmite, það er bardagahlutin. Það er bardagahlutin, þá snúa þeir hann að dínunum fyrir startið og setja þeir sem sagt rauðan hlutan upp, þannig að keppendur geti komið á þann hluta þegar að viðureignin hefst. Það búin að vera ansi skemmtilegu tími þetta í morgunna sem við erum búin að sjá margar skemmtilega viðureignir á milli Íslendinga, Hollendinga og Englendinga. Englendinga þeir komu með svolítið stórt lið, þeir voru með einhver 11 eða 12 keppendur og við náttúrulega, við bæði stóðum okkur vel og svo ekki svo vel á móti, þannig að við eigum mjög litríkar niðurstöður, þannig að ég held að við munum sjá góða viðureignir hérna eftir. Sáum þarna Elías Íslandsmeistara og Caitlin. Já, þetta eru sigurvegarar í Kata Senior í dag. Sem við verið að sjá hér endursýningarnar af. Já, Elías búinn að vera mjög einbeittur og hann búinn að taka æfingarnar sína mjög föstum tökum og hann fékk mikla reynslu á síðasta ári þar sem hann keppti víða heiminn og var að ná ágætis árangri á svona millistórum mótum. Þannig að hann til alls vís í framtíðinni. En nú spurningin hvaða keppendur við fáum fyrst inn á gólf, hvaða flokk þeir ætla að keyra hérna fyrst? Já, við erum að fá upplýsingar um það, þeir ætli núna aðeins að breyta dagskránni. Í krafti tímans sem að við höfum í útsendingunni, en auðvitað væri alltaf mjög gott ef við myndum alltaf bara lengja tíman. En við förum í senior flokka. Já, við förum í senior flokka núna, já. Og nú er, myndi ég halda að við byrjum þá á Mínus 75 senior eða kalla, nei, það er kvennaflokkurinn, nú já, góðan dag og gleðilega hátíð. Það er open kvennaflokkur, þar sem við sjáum byrjun og við. Saffron, já, Saffron Kolf sem að keppir þá við íslensku stúlkuna sem að já, það er Katrín. Það er bara ekkert annað og má ég sjá Saffron Kolf, já, hún er hollendingur, búin að standa sig vel í morgun. Katrín Ingu Björnsdóttir hjá Fylki er núverandi Íslandsmeistari og hún einmitt kom pínlítið óvart þegar hún sigraði Telmu Rut Frímansdóttir í úrslitunum á Íslandsmótinu á dögunum. Nú, hollendingar hafa alltaf átt mjög lipra og skemmtilega karatamenn og ég þekki nú pínlítið til Saffron og félagsins sem að hún hérna æfir með sem að heitir Fighting Nabil og er í Amsterdam. Það eru margir mjög lipri karatamenn þar og hérna margir sem eru af þeim yfkendur sem eru svona snerta eða eru í hollenska landsliðinu.
og hún svona ung og upprennandi og ákveðin keppandi og mér sýnist hann svona augnaráðan á hann hún ætli nú ekki endilega að labba hérna út með annað en sigur en við skulum bara sjá hvað, hvernig leikar þróast Það skín einbeitingin úr andlitum þeirra bekja Já, nú sko Katrín að undibúa sig fyrir Evrópumeistaramót unglinga sem að verður haldið í Sofía í Búlgaríu núna í febrúar á það mót fara 5 kúmeti keppendur og 2 kata keppendur og auðvitað náttúrulega pressa á Katrínu núna að koma inn ákveðin á móti þessari stelpu vegna þess að þegar hún verður úti að keppa á EM þá alveg ljóst að þær stelpur sem þar verða þær verða á svipuðu róli og þessi hollenska og hugsalega jafnvel einhverjar sterkari þannig að við skulum hérna sjá hvernig hlutinni þróast Það vekur athygli mína að það þetta virkar svolítið svona eins og störukeppni Já Það að bíða eftir já, já. Að allt sé gert klárt hér fyrir Já, þarna náttúrulega, já, mér skilst að það sé verið að stilla klukkuna, ein tíma klukkuna inn á 12 kerfið hjá ritaraborðinu, þannig að þær verða að bíða og þær verða þá bara að stara og setja sig í gírin, þetta er ekkit óeðlilegt að maður sjái tvo keppendur svona, horfast augu í augu og stara kora aðra niður. Þetta byrjar, það það ekki, byrjar þetta ekki þar? Þetta eins og við myndum segja, kannski gott sjónvarp. Þetta gott sjónvarp. Störukeppni í beinni. Störukeppni í beinni. En það bara svona, það verið að gera hér allt klárt áður en að þessi bardagi getur hafist og svo fáu fleiri bardaga í kúmitið. Þetta sem sagt bardagahlutin sem að hefjast og svo hér á eftir að þá færum við okkur svo yfir í Taekwondo og við erum hér í útsendingu til klukkan 14.50 og þá hefjast ólympískar lyftingar Já, góðan dag frá Reykjavíkuleikunum Reykjavíkuleikarnir þessi mikla íþróttahátíð haldin núna í tíunda árið og við erum að sýna frá 12 íþróttagreinum á RÚF meðan að þessi hátíð stendur yfir það verður svo aftur næstu helgi þessu líkur 5. febrúar og í kvöld þá sýnum við frá samkvæmisdönsum í Laugardalshöllinni Já, og þarna sjáum við hollenska þjálfaran hann er hluti af þessu liði í Amsterdam mér skilst að hollendingar sé að keppa núna 3 stöðum í heiminum þeir eru hér með 3 keppendu þeir voru í París með einhverja 4 eða 5 og svo held ég þessi á einhverjum einum öðrum stað í Evrópu og þarna sjáum við Jóhannu hérna, hún liðstjóri Fylkis og sérum að kótsa eða þjálfa Katrínu í þessum bardaga Nú við erum að bíða til klukkunni við erum já mér sýnist þeir vera að vinna í tölvumálum hérna við hliðina á okkur þannig að við ættum að fara sjá bardaga að fara af stað En þetta kannski svolítið til þess að vekja upp eftirvæntingu og spennu fyrir þau sem að sitja heima. Hvað segirðu það? Það eru kannski öllu vanar þessar stelpur. Það eru búin að standa hér núna. Hvað gerir það þegar að koma upp svona óvænti hlutir eins og núna að það vera að bíða til klukku? Nú, hvað að fara í gegnum þeirra huga? Já, ég get alveg lofað því að þær vilja vera byrjaðar. Þær eru komnar í gírin, þær vilja vera komnar inn og þær vilja vera byrjaðar að vinna í því að ná inn í þessi stig og vinna bardagan. Þannig að hugurinn þeirra örugglega komin inn í miðjan bardaga svona núna. Hvað ég að gera, hvernig ég ætla að bregðast við, hvaða pressa ætla ég að búa til, ég kannski fara að nýta völlin vel, hreyfa vel eða ætla ég kannski að halda miðjunni og setja pressu það var mjög gaman að sjá og þetta er allt atriði sem að allir bardagamenn fara í gegnum örugglega 40 sinnum á hvernig einasta degi já, þau veit að íþróttafólk alltaf með hugann við það sem þau eru að gera þegar þau eru að keppa það er verið að
bíða með hana, klukkan er sett upp fyrir Kumite. Við erum búin að vera að fylgjast hér með Kata, eða Já. Sem að ímyndaður andstæðingur er svona það sem að keppendur eru að eiga við. En Já. Núna... Nú erum við að fara inn í Kumite og við skulum sjá, allir ef það ekki bara að draga upp skeiðklökkuna, hvernig er það? Ekki bara hægt að taka þetta hreinlega upp á gamla mótan? En það verið að vinna hér baki í brotnuna því að... Jæja, þá er þetta allt að gerast, klukkan komin upp. Jæja, Helgi Jóhannesson, yfirdómari, hann kallar leikmenn inn á og þær byrja. Nú, mér sýnist að byrja strax að þreifa, Katrín ætlar að halda miðju sýnist mér aðeins. All right, hún aðeins byrja að vinna, að fá svona aðeins tilfinningu fyrir fjarlæðinni. Nú svo bara ekkert annað en að leggja á stað og ná í stígin sín. Það mismunandi hversu mörg stíg eru gefin fyrir hvaða tækni. Ef það handatækni þá eitt stíg, ef það spark í líkama þá það tvö stíg. Nú ef að viðkomandi nær að sparka í höfuð, eða við höfuð, þá fær viðkomandi þrjú stig. Nú, síðan má líka fella, það má skella í gólfið og sækja stigið strax á eftir og þarna steig Saffron út af og hún fær nú bara svona vinalega áminningu fyrir það í fyrsta skipti. Þetta eru tvær mínútur sem að viðurögnin tekur, eða ekki? Jú, tvær mínútur sem viðurögnin tekur og mér sýnist Katrín, hún ætlar að halda pressu, hún allavega ekki til að gefa eftir. Nú, þarna byrja stigagjöfin sýnist mér og þær að koma inn á svipu tíma. Katrín var þá aðeins og undan og hún að taka fyrsta stig sem bara frábært. Hún og Helgi kallar fram að hún hafi fengið fyrsta stig. Það þýðir að ef að þær verða jafnara stigum eftir venjulega leiktíma, þá var það fyrsta stigi sem að hefur úrslitin og Katrín sigrar þá. En sjáuði, Saffron setur pressu strax á hana núna, en Katrín, hún á náttúrulega halda áfram að halda miðjunni og vera sterk fyrir. Ekki bakka þó svo hún sé komin með forystu. Hún sterkari þegar hún sækir fram og hún verður að gefa þessi skýru skilaboð að það sé ekkert sem að verði gefið hér í dag. All right, þarna fór Saffron svolítið fast inn. Leta hann að vita, kannski svolítið þungt að hún vildi fá stigið sitt og hún fær aðvörum fyrir vikið. Nú, við skulum vona að Katrín haldi bara áfram og hristi sig til og klári þá bara bardagan. Já, þarna fer Saffron aftur fast á hana og meiri sé að sýndist með að Katrín vera að sækja stig á sama tíma. Það sem að Saffron er aggressív. Katrín verður að hrista þetta af sér og kannski hafa hendurnar vel uppi. Það kannski skiptir líka miklu máli. Verja andlitið og halda vörnum tilbúnum. Saffron kemur þarna inn fyrsta stíginu sínu. Sýnist mér tveir dómar að gefa rautt. Já, stig. Þá jafnt. Nú, það 30 sekundir eftir og Katrín verður að halda. Já, þarna heldur hún frá sér. Saffron þarf að sækja stigið ef hún ætlar að sigra. Nú, Katrín verður að standa svolítið sterk vegna þess að þetta líka sálfræði stríð. Já, flott, ágætt hjá henni, mjög gott. Hún reyfir vel en Saffron, við sjáum að Saffron heldur mikilli pressu. Og þetta var nú kannski svo að þetta var aðeins kontakt. Þetta nú hafði verið aðeins aggressíf á hana. Saffron verður að sækja stigið. Katrín verður að halda vörnum uppi. 3 sekundir eftir. Katrín verður að standa af sér og halda áfram. Hún hefur alveg fulla burði til þess. Saffron er að fara og fast inn og núna eru bara 3 sekundir eftir, þannig að
Katrín ætti bara að stíga í róliheitum til hliðar. Hún rennur tíminn út, en hún gæti nú fengið aðvönum fyrir að bakka, en við skulum sjá hvað dómarinn segir. Hún er að sigra, já, hún sigra þessa viðureign. Katrín á fyrsta stíginu sem skora var, frábær sigur, íslensku sigur. Hún hefur fengið eitthvað smá högg á sig þarna og er aðeins að jafna sig. Hún bara hristi það nú af sér. Vel gert hjá Katrínu sem er að æfa sig fyrir Evrópumeistaramót unglinga í Sofía í Búlgaríu í febrúar. Hér sjáum við endursýningu. Já, þarna fór Safrón svolítið grimmt áfram. En gott hjá henni að standa þetta af sér. En það er meiðslahætta. Það er aðeins meiðslahætta þarna eins og öllum öðrum íþróttum. Menn geta verið að hlaupa þetta í bolta og reykja saman eða misti í sig eða fengi olbú í sig. Og þarna erum við náttúrulega að keppa til að skora stig hver og annan. Nú hérna erum við konum með Elías. Hann er keppi fyrir Fylki. Og hann er á móti David Coop, Elías Guðni Guðnason Fylki, keppur á móti David Coop frá Englandi. Nú, Elías er mjög lipur karatemaður. Hann hefur góðar handarhreyfingar. Ég sá Coop áðan og ég var mjög hrifinn af mörgu sem var að gera þannig að þetta verður skarpur bardagi fyrir Ella. Hann verður að vera algjörlega tilbúin á tánum og svara öllu sem að kemur ef hann ætlar að sýra þennan englending. Þetta er yfir 75 kg flokkur í, já, kallaflokk. Í fullorðinsflokki. Senior eða fullorðins. Já. Og englendingur er pressa pínlítið og tekur eftir hann svona, hann heldur miðjunni. Og setur pressuna á hann, Ellison hreyfir sig hans í kring. Ok, allir hreyfir vel, þarna ætti Ellin alltaf að setja pressuna strax tilbaka á hann. Ekki gefa honum bara miðjuna sjálf gefið, hann þú setja pressun á hann og láta hendurnar tala svolítið. Vera ákveðin og fara inn í hann og láta hendurnar tala. Þarna er Kúb að skila í fyrsta stiginu, hann greinlega allar ekki gefa neitt. Þrír dómarar gefa stig og Helgi gefur stig í takti það. Lætu vita að David hafi fengið fyrsta stíð, þannig að nú verður Elías að skora tvö stíð. Já. Ef hann ætlar að segja. Af því að David gerði fyrsta stíð, þá... Og nú er, sérðu, David er farin að hreyfa sig í kring, hann ætlar að halda sínu. Þannig að Ellie þarf að setja pressun á hann, hendurnar þurfa að vera uppi á honum, virkilega setja pressun á hann og gefa honum það til kynna að hann er ekki vona góðu hérna. Já, David heldur bætur að veita af sér ólítið. Þannig ætti Elías að halda pressunni, ekki gefa pressuna frá sér. Og þið sjáu hér uppi að rauði liturinn er þarna við Elías sem þýðir að hann er með rautt belti. Já, David er með blátt belti og David er með stöðuna 1-0 yfir. Elli er eldast við það að ná í stíð. Á, og þarna sýnist mér hann vera að ná í fyrsta stíð sitt. Hann er sem sagt að jafna leika og þar að leiðandi verður hann að sækja eitt stíð viðbót ef hann ætlar að vinna viðureignina. Hann hefur fulla burði til þess. En englendingurinn hann segir nei. Nú er eins og við að David sé með tvö stig. Nú fær hann, þetta er nú rangt á stígaskorunni þarna á hinni töflunni. David fékk tvö stig fyrir sparkið, þannig að nú ætti staðan að vera 3-1. Hann fékk eitt stig áðan, fær svo tvö stig fyrir sparkið, þannig að staðan ætti að vera 3-1. Ja, en taflan segir fjögur. Taflan segir fjögur. En það er spurning að taflan segir 4-1 en ætti að athuga það hvort að borðið sé ekki aðeins að skrá þetta rátt. Því hann skoraði eitt stig áðan og svo skoraði hann þá tvö stig í sparkinu. Það kemur væntalega, þetta verður staðfest hér
eftir að viðurregni líkur. Elías fær þarna haus stig á sig í sparki og það ekki flókið. Þá fær David þrjú stig fyrir. Já. Og þá þetta nú orðið svolítið þungt. 11 sekundur eftir. Nú þarf Elías að sína Bruce Lee takta ef hann ætlar að ná þessu. Er það ekki annars? Já, hefur hann sínt þá? Á, hinga til. Ekki þessari við þeir ekki. Hefur hann síðan taka Bruce Lee takta? Ef hann æði því þá var hann náttúrulega örlega heimsmeistari. Já, en þarna líkur þessu 7-1. Já, samkvæmt töflunni var það 7-1 en miðað við okkar talningu ætti að vera 6-1. David fyrir með sigur á hólmi. Vel að þið kominn, flottur íþróttamaður og með flottu liði sem er þetta enska lið, mjög flott. Við ætlum að fá eina viðureign í viðbótt. Síðasta viðureign. Áður við förum yfir í taekwondo. Já, þar eru tveir Íslendingar og þeir eru félagar, það er Ólafur og það er Máni, þessir hafa keft oft og aftur oft. Ólafur var Íslandsmeistari, Máni tók Íslandsmeistaratitil af okkur, við sjáum Mána í mynd. Þetta er ungur, upprennandi strákur, Ólafur fór að heimsmeistaramóti í Linz í Austurríki og stóð sér frábærlega þar. Þessi strákar eru báðir búnir að hrista af sér Englendinga í undanrásunum og þeir gerðu það með þvílíkum stæl að Englendingarnir áttu ekki fræðilega möguleika. Það er nú bara eins og það er. Nú, þeir þekkjast báðu mjög vel og það er Ólafur sem byrjar að krafti, hann er ótrúlega snöggur. Alveg ótrúlega, þetta er einmitt strákar sem eru hraðir fyrir allan peningin. Þeir eru búin að æfa mjög vel og þeir eru báðir að fara fyrir Íslands hönd á Evrópumeistaramót unglinga í Sofía í Búlgaríu og keppa þar í sínum kornum flokknum þó svo að þeir sé að keppa núna gegn hvorum öðrum hér í dag. Nú Máni að jafna, Íslandsmeistarinn í íþróttinni, á móti fyrrverandi Íslandsmeistara. Já, og Óli svarar strax, það er ekki annað fyrir beint inn og hann tekur strax stig númer 2, sjáum þið hvað hann er einbeittur. Þessi strákar þeir ætla greinilega að klára bardagana sína hér í sigri, báðu tveir og báðir vel að þið komnir. Þetta eru mjög, mjög liprir og tæknilega flottir strákar. Nú þarna fær Ólafur væntanlega aðrun eða áminningu, segi ég, fyrir það að hafa stigið út af. Það er ekki leiflegt að stigið út af nema hann geti gert það tvisvar. Hvenær kemur að því að hann fái þá refsistig? Í þriðja sinn. Hann getur verið dæmdur út úr bardaganum fyrir að stíga oft út af. Þannig að máttu ekki leika þennan leik, sko. Og Máni setur pressu, Óli þarf að passa völlin. Já, og hann skiptir fer inn á miðju. Þarna hefði hann nú ekki tótt að bakka of mikið, halda miðjunni. Góð tilraun, svo kallu svíp tilraun hjá Mána. Reyndi að sópa fætinum undan Óla til þess að fella hann. Ekki gleyma því að það má fella andstæðing og sækja stig þegar hann dettur. Máni stiginu undir og hann setur pressuna á Óla og Óli fær þarna viðvörun fyrir áminningu fyrir það að grípa. Máttu ekki grípa með báðum höndum í gallan og halda. Þú verður að vinna, ef þú ætlar að fella þá þarftu helst að grípa með annarri hendinni nema að þú mátt, ef þú ætlar að grípa spark, þá máttu halda fótinn og halda kannski í gallan með hinni hendinni og fella. Nú er 1,5 mínútu eftir og Máni með pressu á Óla. Óli tekur miðju, flott, tíminn vinnur með honum. Nú þeir eru að þreifa sig áfram á. Þetta er ekki alveg nóg hjá Mána, hann verður að sækja harðar og hraðar. Óli náttúrulega orðið töluvert reyndur. Það erum við að sjá þarna, Ólafur að ná í annað stig? Er staðan að verða 3-1? Já. Og mínúta eftir á bardaganum? 3-1. Staðan er 3-1. Hansi, Máni að fara ná þessu? Það lítur út fyrir það að... Nei, það lítur út fyrir að Ólafur síðan nú heila bara að fara að svara fyrir tapið í úrslita viðureignum
Íslandsmeistaratitilinn? Já, það stefnir í það svona miðað við stöðuna núna, en barðaðin ekki búinn fyrir að klukkan hægt að telja. Þannig að það 46 sekúndur eftir. Máni heldur áfram að þreyða fyrir sér. Góð stunga þetta hjá Óla, en ekki nóg löng, ekki nóg löng. Þetta ekki nóg hjá Mána þarna, verður að pressa betur og ná í stíði sitt. Það vanta kannski pínliti hjá þeim að setja einn samsetningar af tæknum, koma kannski inn með 1-2 og taka svo smá pásu, koma svo inn aftur. Smá pása og halda, já, einmitt, akkurat, halda barðaðanum þarna svolítið á lífi. Hendurnar upp og halda áfram að vinna, halda áfram að vinna. Og þessi tæmingu eiginlega alveg spot on þarna hjá Óla. Það það þegar Máni fyrir sparkið. Þá hendir Óli sér inn í og kýlir hann í magann, fær stig fyrir það, staðan þá 4-1. 4-1 og sparkið hans Óla næstu því inn, mjög flott, vel gert hjá báðum, góð hreyfing. Já, góða hreyfingar í Óla, hann svona að sigla þessu inn, Máni, hann náði þó inn í stíði á hann. Hefndi fyrir tap á Íslandsmeistaratitli með sigri í dag og gerði það svo sem bara vel en þessi strákar þegar þeir mætast þá þetta alltaf 50-50, það bara þannig. Og þar með... Þökkum við bara fyrir í dag. Já, þar með líkur karate hlutanum, við ætlum að færa okkur yfir í taekwondo. Ingólfur Snorrason, þakka þér kjærlega fyrir samveruna hérna í þessari útsendingu. Já, þakka þér innilega fyrir og bara enn og aftur til hamingju með daginn og hamingju með Rigg leikana. Takk fyrir og bless. Og þar með kveðju við landsliðsþjálfarann í Kumite og við erum að fara yfir í taekwondo og þá tekur sér sæti hjá mér Haukur Skúlason hjá taekwondo sambandinu. Velkomin með okkur í þessa útsendingu, Haukur. Takk fyrir það. Við erum búin að sjá hér ansi átakamikil einvígi í karate, sérstaklega náttúrulega í bardagahlutanum, en nú erum við að fara að sjá taekwondo. Já. Og hér erum við með keppendur þar sem að sem eru í brynjum með Já. Svona stiga nema eða högg nema. Já, taekwondoið virkar þannig að þetta fyrst og fremst spörk þó að það séu högg inn á milli og keppendur eru í hlífum innundir búningunum. En síðan eru þeir í rauðri brynju annars vegar og blárri brynju hins vegar og í þessum brynjum eru skynjarar sem nema spörkin og sparkþungan í þegar andstæðingurinn gerir árás og þeir glöggir áhorfendur geta tekið eftir því að þeir eru í sokkum og í þessum sokkum eru skynjarar líka þannig að það algjörlega sjálfvirk stigagjöf þegar kemur að því að sparka í brynjuna. Við erum síðan með dómara í hornunum, það eru þrír dómara sem dæma þá hausspörk, það leyfilegt að sparka í höfuð líka í þessum flokkum og þú fær fleiri stig fyrir að sparka í höfuð. Einnig hægt að kýla í brynjuna, það óheimilt að kýla í höfuð. Það má kýla í brynjuna og hornadómararnir gefa stig fyrir það líka. Þeir eru með sérstakar fjarstýringar sem senda þá skilaboðin í tölvuna það hvort að stig hafi verið skráð. Við munum örugglega sjá í þessum bardögum að þjálfarar keppenda standa upp og rétt upp höndina og þá eru þeir að fara fram á það að dómararnir ræði það hvort að stig þá sérstaklega höfuð spark hafi verið rétt gefið eða hvort að það hafi verið ranglega gefið og þá ræða þeir það hvort að allir hafi séð höfuðsparkið og eða hvort að það hafi verið nú ekki verið höfuðspark og mistök að ræða. Og hér sjáum við að við byrjum á seniorflokki Karla í yfir 80 kg flokki. Já, það mikil eftirvænting eftir þessum bardaga. Svanur Þór taekwondomaður ársins 2016 og einn okkar allra besti bardagamaður og mjög framalega í formum líka. Helgi Rafn margfaldur Íslands Norðurlanda bikarmeistari í bardaga og það sem svo skemmtilegt við þetta að Helgi Rafn hefur þjálfað hann Svan, þeir eru frá sama félagi og hann hefur þjálfað Svan frá því að hann var bara smá gutti og þetta fyrsti bardagi þeirra á móti. Þannig að þetta verður, það mikil eftirvænting með þessu, við sjáum að þeir byrja varlega.
gott högg frá Helga í brynjuna en ekki metið sem svo að það væri stig í því það þarf að vera ákveðin högg þungi í því og andstæðingur þarf að færast aftur á bak þegar höggi kemur. Sjáum að Helgi sækir ívi meira. Svanur að svona hans stíll daltið þannig að láta andstæðingin sækja og skora þegar andstæðingurinn upptekinn í sókninni. Völlurinn þó að við séum á sama velli og karateið var á þann, þá vallarsvæðið sjálft, það rauðu, blái og rauði hlutininn í miðjunni og rauðasvæðið. Þegar ef keppendur fara með báða fætur út fyrir rauðasvæðið, sem sagt á ysta bláa hringinn, þá fá þeir refsistig. Og hvað? Þarna skoraði hefur Helgi fengið stig fyrir högg, það eitt stig fyrir högg í brynju og tvö stig fyrir spark í brynju. 38 sekúndur eftir. Já, þetta er allt í járnum eins og kannski við var að búast að þeir þekkja hvern annan mjög vel af æfingum en það hafa þeir vantarlega tekið ófáa bardagana á æfingum. Þetta. 20 sekúndur eftir, 18 sekúndur eftir. Svanur að leita að færinu. Það til mikils að vinna að ná sparki í höfuð. Þannig að það alltaf það sem keppendur eru að fylgjast með. Einnig fá menn auka stig eða að þeir ná að sparka í brynju eða höfuð úr snúningi. Þannig að þeir snúa sér fyrst og ná að sparka í loftinu og þá kemur auka stig. Nú lotan búin. Það þrjár lotur upp á 2 mínútur hver. 30 sekúndna hvíld á milli og nú ráðaði ráðin sínu með þjálfurunum. Þannig að þjálfararnir eru að reyna að lesa í leikinn. Það var held ég gaman að það gaman að segja fyrir því ef ég man rétt að þá í fyrra á Reykjavík International Games að þá keppti Helgi við Kristmund sem við sjáum kannski þarna á eftir þeirra þjálfari Svans. Svanur ríkjandi Íslands og Reykjavíkuleikameistari. Já. Þá keppti hann í öðrum flokki en hann er virkilega dóminerandi hefur verið í sínum flokkum undanfarin ár. Hefur verið nánast ósigrandi bara á... Já. Hann var að keppa á heimsmeistaramóti ungmenna. Já. Í Kanada. Í Kanada og stóð sig mjög vel og var þar á mjög erfiðu móti. Þannig að hann svona sá sem við bindum miklar vonir við að geta ná langt í sportinu á næstu árum. Sem að það aðeins meiri hasar. Núna Svanur kominn yfir. Hann hefur náð þarna góðri samsetningu. Nú þarf Helgi að sækja. Það er vont að vera undir og tíminn vinnur yfirleitt ekki með mönnum. Þarna... Nú það Helgi sem að leita á opnuninni. Hann vill heldur ekki gefa of mikið færi á sér, það alltaf hættan þegar þú sækir. Já, Svanur verst mjög vel, þarna er hann í essinu sínu. Og nú fór Svanur út fyrir. En hvenær segirðu já? Þarna fáði sitt hvort refsistíð. Það fáði refsistíðin, já. Það refsistíð fyrir að íta út af og Helgi fekk refsistíð fyrir það og Svanur fekk refsistíð fyrir að stíga út af vellinu. Þá virkar refsistíðin þannig að andstæðingurinn fær heilt stig. Sjáum að stíginu farast hér á skjánum Svanur yfir 5-3. Þetta var glæsilega gert hjá Helga. Þetta er eitra spark hjá honum að taka svona snúningskrókspark og reyna að ná í hjálm andstæðingsins. Þetta var mjög vel gert hjá Svan. Hann sparkaði þarna í höfuðið á Helga. Nú stendur þjálfarinn hans upp og vill væntanlega meina það að hann hafi náð tveimur spörkum í höfuðið. Það eru 3 stig sem fást fyrir að sparki í höfuð. Þannig að við sáum að hann fekk fyrra sparkið, hann fór úr 5-3 í 8-3.
Og nú vill þjálfari Svans meina það að hann eigi að fá 3 stig viðbót fyrir þessi 2 spörk. Nú vill fara upp í 11 stig. Vill fara upp í 11. En við sjáum að barndagastjórinn stingur þessum bláa miða í vasan. Og þá eru hornadómararnir sammálum það að það hafi ekki verið 2 spörk. Já, við sáum endursýninguna þarna. Já. Við kannski sjáum þetta aftur eftir, ég veit það ekki. Ég vona við sjáum þetta eftir. Þetta verður svona atrið sem menn oft diskutera eftir bardagana hvernig var og hefði átt að vera. En nú Svanur kominn í þægilega forystu. Það vont að sækja á hann í þessari stöðu. Þarna var Helgi mjög nálægt í að ná í hjálminn hjá honum og þjálfari Helga stendur upp og væntanlega biður dómarana að endurskoða það hvort að þetta farið í hjálminn. Stundum að þannig að ef höfuð sparkar að ræða þá eru dómararnir og seinir að íta á takkan menn hafa mjög skamman tíma til þess að íta á hnappinn. Og við sjáum þarna að nú fær þjálfarinn spjaldi til baka og þá eru hornadómararnir sammál það að þetta hafi verið höfuð spark og hann fær þá þessi 3 stig. Staðan orðin 8-7 og skammt eftir á lotu nummer 2. Við erum að fá spennandi viðureignan. Þetta verður rosaleg síðasta lota. Ég held ég geti lofað því. Já. Hvorugur er tilbúin að bakka? Nú sjáum við þetta kannski einmitt. Þarna var þessi eitraði krókur hjá honum Helga. Já. Næsta atriði verður þetta atvik þar sem að vildi fá 2 þarna. Og aftur, jú, það sést þarna að þetta eru 2 spörk. Já. En það hins vegar þannig að oft skyggja keppendur og kannski barndagastjóri á. Og dómarar dæma ekki höfuðspark nefnum að þeir sjáu það. Þannig að það ekki nóg að halda það. Þannig að oft á tíðum að þannig að menn fá ekki stíin þó að sannanlega hafi verið höfuðsparkaræði því að dómararnir sjá það ekki. En er það skynsamlegt að vera ekki að dæma það sem að maður sér ekki? Já, það er mjög skynsamlegt. Nú sjáum við það að komið miklu meiri hraði. Þeir ætla ekki að gefa neitt eftir. Þeir vita það að þeir hafa skamman tíma til þess að klára þetta og Svanur veit að Helgi mun sækja mjög stíft. Leitað opnuninni, það þarf alltaf að passa sig á andstæðingnum. Við sjáum að stundum svona fallast keppendur í faðma og þá þarf barndagastjóri að stíga þeim í sundur og tíminu stöðvaður á meðan. Þetta er oft svona, með nota þetta oft að mikilli herkænsku til þess að hæja á barndaganum eða stöðva samsetningar andstæðingsins. Einmitt eins og þarna, fara í stoppið. Svanur að verjast gríðarlega vel. Sáum þarna Helgi. Þetta var mjög vel gert hjá Svan. Hann sneri Helga út af, þannig að Helgi fær refsistig fyrir að hafa stigið út fyrir völlin. Þetta er leyfilegt. Svona sumir myndu segja að væri svona á gráu svæði. Já, vel gert. Svanur gefur ekki tommu eftir, hálfmínúta eftir. Það var Helgi búinn að ná stigi tilbaka. Þetta er, við munum örugglega að sjá Helga koma með mjög mikla árásirni í lokin. 5 sekundur. Einmitt. Svanur verst gríðarlega fimmlega. Og þarna sigraði nemandinn meistarann í þeirra fyrstu viðureign. Ég sjáum það. Þetta eru vantala blendna tilfinningar hjá Helga. Bæði þarna vonsvikin yfir að tapa en svo gríðalegt stolt yfir að sjá þarna einn af sínum albestu keppendum fara með sigur á hólmi. Þetta var
þetta var svona mikill herkensku bardagi. Sjáum hérna hvernig, hvernig Svanur nær að halda sér á vellinum og svo snýr hann Helga út af. Þannig að Helgi fær refsistig, hann má ekki stíga út fyrir vellin. Og hér eru við í lokin, hér eru samsetningarnar hjá Helga. Hann alveg, hann þarf svo lítið að íta gera til þess að ná Svan út af að fá refsistig en það hægara setting gert þegar menn jafn góður eins og Svanur. Hvað eru margir að æfa taekwondo á Íslandi? Þetta eru rétt 1000 manns sem eru að æfa og ansi stór hluti er að taka þátt í mótum á vegum TKÍ. Þetta náttúrulega ólympíuíþrótt þannig að hún hefur orðið vinsælli með tímanum og við eigum marga afskaplega góða keppendur sem því miður geta nú ekki verið hér í dag því að það ansi stór hópur að fara að keppa og opna bandaríska meistaramótinu í Las Vegas núna í vikunni þannig að fór hópur út núna fyrir helgi. Nú eru gaman að sjá hvernig gengur þar. Núna erum við að horfa á annan partaði milli senior keppenda. Þetta Emil Ayub í bláu frá Danmörku og Níels Salomon Ágústsson frá Afturheldingu. Þetta síðasti partaðin sem við fáum að sjá í dag. Já. Þeir eru aðeins léttari þessir, þeir eru yngri líka, þeir eru Níels á 16. aldursári og hann Emil 19 ára. Mjög ólíkur stíll, þeir hafa aldrei mæst áður. Emil hefur ekki keppt á Íslandi þannig að það líka gaman að sjá. Þetta var rosaleg samsetning hjá Emil, mikill liðleiki þarna og snerpa. Dómari þarf að stöðva leikinn því að þjálfari Emil stóð á fætur og hérna vildi meina að þetta hefði verið höfuðspark. Rétt hún blátt spjald þar að lútandi? Já. Og við ætlum að sjá þetta aftur? Einmitt. Við sjáum þetta Hann fékk stíginn þarna, hann fékk 4 stíg fyrir þetta. Við sjáum við að Níels þarf að sæta færi sem hann þarf að finna opnunina. Níels keppti mitt á móti Svan í fyrra í úrslitabardaganum í sjónvarpinu í junior flokki og það var hörku bardagi, hann er mikill nagli hann Níels og það má reikna með að það taki svona fyrstu lotuna fyrir það að svona sirka konanann út og sjá hvernig stíll andstæðingsins er. Það er óheimilt að detta í taekwondo, það er refsistig fyrir slíkt. Þarna biður þjálfari Emil aftur dómarana að meta það hvort að höfuðspark hafa verið að ræða. Ef dómararnir komast að þeirri niðurstöðu að ekki hafa verið höfuðspark að ræða þá missir þjálfarin réttin. Sjá þetta aftur. Það er spurning hvort að hafi komið þarna. Það er einmitt spurning, já. Það er tekið gilt, þetta var höfuðspark. Þannig að eins og við sjáum það þetta er allt öðruvísi bardagi heldur en áðan, það er greinilega meira skorað, meira reynt að eins og við tölum að sækja í höfuð því að þá náttúrulega fá mér fleiri stig. Hér hefur verið eitthvað vesen á rafbúnaðinum. Já, það eru eins og vill oft gerast. Eins og við komum inn á hérna áðan, það var náttúrulega talninga, já, það eru högnemar á þessum vestum. Það eru sparknemar, þannig að það eru nemandi sem nema það hvort hann spark hafa verið að ræða og þeir senda merki frá brynjunum beint í tölvuna, en stundum vill sambandi rofna. Það er náttúrulega mikil átök og það er oft sparkað í sendana, þannig að þeir dettu sambandi.
Þetta eru flotta samsetningar hjá Emil. Hann kýli sparkar og tekur svo spark í haust. Það eru einungis þeir bestu sem hreyfa sig svona alveg ofbóðslega snöggur. Þannig að nú í hlénu þegar fyrsta lóti búin og þá hefur þjálfari Níels mikið verk fyrir höndum að reyna svona leiðbeinunum í það hvernig best að bregðast við og sækja í lóti númer 2 og minnka muninn. Níels býður leita veikleika hjá andstæðingnum. Og þá lotan búin. Það á brattan að sækja fyrir Níels. Hvíldin 30 sekúndur. Þetta eru gríðaleg átök í þó að þetta virki ekki sem langur tími að þá þreytast menn mjög hratt í sáum þarna í mitt. Þetta var alveg smellhitti þarna í brynjuna. Meiðsl eru ekki algeng í íþróttinni þó þetta líti kannski út fyrir að vera þannig, menn eru vel varðir að þeir eru með góm og þykka hjálma og þess áttar og þannig að þetta lítur oft svona út fyrir að vera harkalegri heldur en það raun og veru . Þá nú fara þær af stað, nú það síðasta lótan. Nú hann síðasta lótan, það eru 3. Síðasta lótan segi. Og nú þarf Níels að sækja, en leið og hann þarf að sækja, þá opnar hann möguleika fyrir andstæðinginn að skora. Sjáum að hann að sparka í brynjuna hann Níels, en hann ekki að sparka nógu fast til þess að fá stigi. Það ekki nóg að hitta í brynjuna, það verður að vera ákveðin styrkleiki í sparkinu. Sjáum hann þyrfti að færa sig aðeins nær, taka áhættu með það. Hann gríðarlega snöggur að bakka hálft skref hann Emil þegar sparki kemur, þannig að Níels sparkar vindtök. Þarna náði Emil höfuðsparki, hún komið 15 stigum yfir. Þetta er orðin daldið mikill munur. Rétt eins og í karateinu þá eru þetta úrslita viðureignindar sem að fara hér fram. Þetta eru allt saman úrslita bardagar, þannig að hér eru menn að keppin gull. Þetta er forkeppin í morgun. Já. Nú farnir að þreytast, maður sér að Emil er farin að þreytast. Þetta hefur verið gríðarlega mikið hrað á honum. Þetta var fallegt spark hjá Níels, krókspark í höfuðið. Við sjáum þetta vonandi endursýningu eftir. Gríðarlega flott, vel gert hjá honum. Staðan þá 21-11. Og 10 stiga munur, en hann getur verið fljótur að fara ef menn hitta í höfuðið. Það eru mörg stig sem safnast þar. Og hér sjáum við þetta aftur. Þetta stóð, sáum við að þjálfarinn stóð upp en settist niður því að stigin komu inn. Sjáum hérna. Þarna sáum við einmitt króksparki, gríðalega vel gert hjá honum. Og síðasta lotan, 21-11 fyrir Danann. Og nú verður Níels að sækja, nú verður allt eða ekkert. Daninn mun líklega reyna að liggja meira í vörn. Og ekki gefa of mikinn kost á sér.
Níelsen samt að passa sig. Það má ekki passa sig og mikið samt. Sjáum hérna Emmett. Þetta gengur erfilega. Hann nær ekki að koma höggi á Danann. Þarna náði hann sparki, fær ekki stigið en hann fær stig vegna þess að Daninn datt í gólfið. Ellefu stiga munur, 45 sekúndur eftir. Daninn gerir þetta vel, hann veit að bardaginn hans að tapa með því að flýta sér. Þetta var óheppilegt. Það líka refsistig, menn mjög stífir með það að það bannað að sparka fyrir neðan brynjuna. Þannig að ef spark fer í fót eða mitti að þá fær sá sem sparkaði refsistig. Það alveg... Þarna vill Níels meina hann hafi hitt í höfuðið. Og stíginn komi inn, 10 sekundur eftir. Sjáum hérna, nú Níels búinn að finna þetta og lotan búinn. Já, og þar með þessum sigri Emils, að þá ljúkum við útsendingunni hér í frjálsíþróttahöllinni í Laugardal. Við erum búin að vera að fylgjast með karate og taekwondo hér á Reykjavíkuleikunum. Það bara að gera skella sér í frjálsíþróttahöllinni ef við viljið halda áfram að horfa á og sjá hér taekwondo. En við ætlum að fara að skipta yfir í ólympískar liftingar og svo minni á samkvæminstansinni kvöld Reykjavíkur leikarnir í gangi hér á RÚF. En Hans Steinar Bjarnason þakka fyrir sig og Haukur Skúlason þakka fyrir samveruna hér í taekwondo-unu. Verið sæl.